mara ko te tate, ko piriki tēnei mihi atu. Ana ko tāku i tēnei wā, tēnā wā paho atu i te teko karaka i tēnei nā. Kei te kōrero e he mo te hoke one, te sand mining nā, me ona nona ahurana, ki tēnā rohe tēnā, whenā i tēnā i te tau o Whainaro, tēnā i te tau o Pātea, tēnā ki te Waipounamu. Ana ko te kapapa kōrero, e tika ana ki a āta wānane ki a he aha te aha, mō tēnei mahi te mahi hoke one. E aha ai nā te mea ki a hoki ai tāteu, ki te whakaaro mō Taharoa, mō nā wāhi whenā, e hoa mā kei rine i te whenua te one, ko te rereke hana kei te papa o te moana, te one e whainia nei nā tāngata e kōrero ana mo te hoke one i tēnei wā. Engari, ki tōku anō nei nā whakaaro, he ahua orite te mahi whai araua me ki i te one kai runa whenua me te tāngata e whai araua ki te papa o te moana. Ko te mea rereke pea, ko nā waihanga, ke whakaaro ai tātou mō nā waka e kia nei ko nā judges me wena mō mea, e tika ana ke whakaaro nia he aha te aha o nā mea e karawhiunia nei nā ki te wai i muri i te mahi huke. Nā reira ko te mako tēnā te ahua o te kōrero, hei te kaikaraka i tēnei ata. Tēnā koutou, ko piriki tēnei mihi atu.